tias kuv xav tias tus ntawd yog koj tus hluas nraug es kuv thiaj li tau li ntawd xwb mas. Koj paub tias koj li ntawd ua rau kuv poob ntsej muag tag li na. Poob ntsej muag li cas na? Twb yog kuv pom neb ua ke kuv thiaj xav li ntawd xwb. Yog tias tsis yog ces kav liam xwb los pob. Los yuav tsum saib qhov tseeb rau mas. Lwm thiab kuv mam li saib qhov tseeb los mas. Tso kuv, npaum li yus nrog hluas nkauj sib khawm sib khawm luag tej teb chaws hais li cas los hos. Txhob hais txog Nkauj Hnub lawm mas. Hais tsis los mog. Nkauj Hnub neb mas niam sib khawm sib khawm rau kuv ntsia ntsoov xwb na, kuv twb tsis tau ua li cas na. Es koj mas koj, kuv mas kuv lauj. Luag tej los hais tsis muaj siab muaj ntsws ib yam thiab los mas. Ua li los mas. Luag tej tsis tau txhaum los niam nrhiav nrhiav teeb meem rau tej xwb os. Twb hais tias mas tsis nrhiav na, na Liam, es koj txhob chim los. Hais tsis chim los mog. Txhob chim. Tso kuv. Tso kuv na. Txhob koj, kuv tsis kaj siab li na. Tso kuv, nyias nyob nyias thiab. Tsis kam. Tso kuv na. Muaj Tsheej, ua li cas koj muab plhuav luaj li na? Thov txim na. Txhob chim lawm na. Lwm thib mas saib qhov tseeb rau na. Ntxawm, koj tuaj los? Es kuv tuaj tsis sij hawm lawm pob. Tsis ua cas, los tsev. Es puas khoom no Kab Lia? Khoom kawg mas. Es los tsev no Ntxawm. Kab Lia, cov neb yuav sib hlub luaj na. Ho yog neb sib hlub los cas na? Sib khawm cuag neb sib hlub sab plaws li mas. Ab, tej thaum es lam khawm xwb os. Ub, Kab Lia, nej mas muaj tus hlub hlub li nej mas peb ntshaw li os. Ho yog Ntxawm, txhob maj ntshaw li os. Xyov kuv twb tsis paub es kuv lub neej yuav zoo li cas na. Ntuj, Kab Lia, cas niam hais koj na, koj tus txiv hlub koj cuag. Ho yog yuav li cas hlub na, kuv tus txiv nws tseem nco nws tej qub hluas nkauj li os. Puas yog mas? Hais tsis los mas. Es koj niag txiv ntawd nws muaj qub hluas nkauj zoo zoo os. Muaj los mas Ntxawm, tej thaum haj tseem sib khawm sib hnia rau ntsia tib si os. Ua, Kab Lia, nws ua npaum ntawd ntag. Hais tsis npaum ntawd mog, thaum wb nyuam qhuav sib yuav kuv twb luag tau nws yau. Ua, Kab Lia, nws twb muaj hluas nkauj zoo luaj ntawd ces nws tseem yuav koj na. Tsis paub thiab Ntxawm, koj paub tias thaum wb nyuam qhuav sib yuav kiag mas nws tus hluas nkauj tuaj ua vij ua voog rau wb li os. Ua li koj ntag. Hais tsis los mas, nws tseem sab nrab los thawj wb tib si hos. Ua, Kab Lia, yog li ntawd koj tsis tau nws yau ces zoo kawg lawm mas. Hais tsis los mas, es thiaj li hais tias kom nej txhob rawm maj maj ntshaw kuv no. Qhov uas Muaj Tsheej yuav kuv no ntshe Muaj Tsheej lam yuav twm Muaj Tsheej cov hluas nkauj xwb os. Xyov lub neej tom ntej no yuav zoo li cas li os. Ua, tseem zoo li koj thiab, xav tias muaj tus yuav koj ces zoo no. Ua yog Ntxawm, txhob maj ntshaw li os. Yog hais tias nej yuav txiv ces yuav tsum saib cov txiv neej tsis muaj hluas nkauj zoo zoo rau na. Ua li ntawd los mas. Tsam ces tau lub neej zoo li kuv thiab. Hnub no los wb tseem sib ceg sib ceg xwb os. Ua, sib ceg tag puas tas ntawd thiab nws ntxias koj puas yog? Hais tsis los mas Ntxawm. Ua, yog li ntawd ces kuv rov qab los. Ab Ntxawm, nyob ib pliag tso mam li mus mas. Es tsam nej tseem yuav mus sib ntxias toj ne ces kuv mus lawm. Ces koj mam li mus na. Yog tias tseem muaj ib zaug ntxiv thiab na, kuv yeej tsis yam chim rau niag Muaj Tsheej ntawd li os. Kab Lia, ua li cas koj thiaj hais li ntawd rau lawv na? Hais li cas na? Hais li cas na? Koj hais li pas tab koj hais rau koj niag phooj ywg Ntxawm ntawd ne. Muaj Tsheej, ua li cas koj yuav hais lus nthe kuv tag hmo li koj na? Koj niam hais rau lawv tias kuv yuav koj twm kuv tej qub hluas nkauj xwb no ne. Hais tsis los mog. Kab Lia, yog tias kuv tsis hlub thiab tsis nyiam koj ces kuv yeej tsis yuav koj li los mog. Ho yog koj, koj tseem nrog koj tej qub hluas nkauj xwb ne. Kab Lia, koj txhob hais kuv, kuv los yeej muaj hluas nkauj, koj los yeej muaj hluas nraug, ces hais tsis ib yam xwb los mog. Ab, kuv cas tsis muaj tus zoo ib yam li koj a. Ua tas twb sai nkag siab lawm na. Ho yog yuav nkag siab li cas na, ho koj niag hluas nkauj niaj hnub thab koj xwb a, ho kuv tsis muaj tus zoo li koj. Kav liam, los tsis tsim nyog koj yuav mus hais li ntawd rau luag tej na. Koj hais li ntawd rau lawv ces lawv kuj tias wb tsis zoo lawm no mog. Hais tsis los mog, xyov wb lub neej yuav mus txog twg os. Kav liam, ua cas koj tag li koj na, tsis yuav lawm ces hais tsis ua neej mus kom txog hnub los los mog. Ab, kuv ces hais tsis nyob hnub xav hnub xwb los mas. Kav liam, txhob tias koj xav li koj, koj tsis tu siab nrog kuv neej los. Ho yog hais tsis lam xwb os. Kav liam, hais tsis mog. Ces nws ntsej muag pas tag ne yom, koj niam tias tsis yog koj tus hluas nraug no ne. Muaj Tsheej, kuv twb tias tsis yog na. Tsis yog, es ces koj tseem hais tau li koj rau kuv thiab na. Muaj Tsheej, koj los yeej tsis nkag siab li os. Yog hais tias tsis muaj hluas nraug zoo, ces yeej yuav tsum tu siab nrog kuv ua neej. Ho yog tsum muaj koj xwb os. Kav liam, Meej, koj tuaj los? Tuaj mas, cas neb sib cav tsuag li neb na? Poj niam tsis nkag siab xwb os. Tsis nkag siab ces yog koj no los. Kav liam koj na, kuv hais zoo zoo xwb na, koj es muaj lub neej mus rhuav rau tus ub tus no na. Los yus yeej ua muaj, yus niaj hnub mus ntsib yus tej qub hluas nkauj xwb ne. Kav liam. Muaj Tsheej, tsis yog hais tias neb sib cav txog niag Nkauj Hnub los? Hais tsis los mog. Tsis yog hais tias koj tseem niaj hnub mus ntsib niag Nkauj Hnub los? Lam yog na, twb tsis tau ntsib li ho. Es cas ho muaj teeb meem mas? Nws poj niam ntawd ces tsis nkag siab xwb. Ntshe koj yeej tseem nco nws thiab pob, poj niam yog hais tias na. Kuv tau nws ces yeej zoo tshaj plaws li ho. Niag Nkauj Hnub ntawd kuv tsis nco txog li ho. Yog muaj li koj hais ces tej zaum poj niam hlub yus dhau, khib yus dhau lawm xwb. Khib, khib yog khib li koj hais xwb ces zoo no xwb ces ntshe muaj teeb meem dhau os. Siab ntev mas, tsawg tsawg leej xwb thiaj li khib yus li no. Khib mas ho muaj ib qho hais, tab sis mas nws ntsib kiag nws tej phooj ywg, muab hais li wb li no, hais tias lam nrog yus ua neej xwb no ne. Qhov ko ces tej zaum yog nws xav kom yus hlub nws tshaj qub xwb os. Mas koj tuaj ces los zog. Niag Muaj Tsheej ntawd nim ua ntawd rau kuv, nim no kuv foom kiag kom nws neej txhob zoo xwb. Lub ntuj, koj yeej pom tias niag Muaj Tsheej ntawd ua saib tsis taus kuv, thov kom nws txhob tau lub neej zoo ua ntag li na. Me nyuam los thov kom yug txhob tau yuav, poj niam los thov kom niaj hnub muaj mob ntag na. Kho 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 los kom txhob zoo, kom nws caij khau pag nrho li na, niag Muaj Tsheej ntawd na. Los thov kom nws pluag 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 khwv tau txhua yam, txhob muaj ib yam dab tsi los siv kiag li ntag. Nkauj Hnub, koj ua dab tsi ko na? Koj tab tom foom leej twg no? Koj puas qhia los? Ua cas koj hlawv tsheej teg niag xyab no txhob ntuj na? Koj phem rau leej twg pem os? Niam laus, niag Muaj Tsheej ntawd ua saib tsis taus kuv, kuv foom nws xwb los mas. Ua, hais koj niam nrog yus poj niam ntawd los? Hais tsis los mas. Es kuv tib hlawv tus niag xyab no thov kom nws ua neej txhob zoo ntag. Nkauj Hnub, luag twb mus ua luag neej ces kav liam mas. Tsis tau li ho niam laus. Ua yus Nkauj Hnub, koj foom li koj koj tsis ntshai npam los? Tsuas npam nkawd xwb los mas. Txhob ua li ko tsam lawv paub ces lawv ho tsis zoo siab rau koj. Kav liam los mas, nws twb saib tsis taus kuv lawm ne. Niaj hnub na na kuv mus txog qhov twg luag tej twb saib tsis taus kuv li na. Hais txog nkauj nraug ces yeej muaj li ko los mas. Nws tsis yuav kuv es nws ho dag kuv dab tsi no? Li no mas nws tsum neej tsis txhob zoo mus li xwb mas. Es Nkauj Hnub, koj xav tias koj foom li ko yuav tau no los? Tau thiab lauj. Thiab tsis tas tom ntej no na kuv yuav tseem ua kom nkawd lub neej puas kiag mus thiab ho. Nkauj Hnub, los hluas nraug muaj coob muaj ntau na. Los nws twb yog tus kuv nyiam xwb na. Ua yus, yus twb tau ua poj ntsuam na es tseem ua phem koj ib pliag tsis muaj neeg yuav ho. Tsis muaj neeg yuav los kav liam nag ho. Tsuas kom es niag Muaj Tsheej nkawd lub neej puas kiag xwb ces yeej zoo kuv siab lawm. Nkauj Hnub, tab sis mas txawm li cas los yeej yuav npam kom tsheej nqa koj tes xyab cia. Kav liam, li cas los kuv ua kuv los mas. Ua, Nkauj Hnub, txhob ua li ko, nqa tsheej nqa koj tes xyab mus cia tsam muaj neeg pom na. Kuv twb hais kuv cov lus tsis tau tas na, kuv twb foom tsis tau tag na. Nkauj Hnub, kuv hais koj na, tsis tas koj yuav foom tag npaum li no na. Kuv twb hnov niag Meej hais tias nkawd twb sib ceg sib ceg na, nim yuav kav tsawg hnub. Ua, tiag ntag niam laus? Tiag los mas, niag Meej twb yog Muaj Tsheej tus phooj ywg na, twb hais li ntawd ne. Thiab yog tias koj tseem foom koj cov lus no tag na, ces tsam nkawd lub neej puas kiag no, es cia nkawd sib ceg ntawd rau peb ntsia los mas. Es niam laus, kuv twb xav kom nkawd lub neej pua es kuv thiaj li foom nej. Ua, koj ua li ko nyaij dhau lawm, cia kom tsis txaus nkawd me ntsis thiab tso mas. Nkauj Hnub na, koj tsum mloog kuv hais na, cia kom nkawd sib ceg thiab niaj hnub sib ntaus kom teb chaws hais kom ntsib peb mas txaj txaj muag tso na. Es na, yog li ntawd muab cov xyab rau kuv muab coj mus cia na. Es niam laus, kuv twb hais tsis tau tag kuv tseem coj cov xyab mus txhos ntawd ne. Ua, tsis txhos li los, koj hais li no xwb los yeej npam txog heev li na. Es niam laus, kuv pab tau koj li ntawd es koj hais tiag los? Kuv tiag tiag los kuv tsis dag na, koj tos saib na, yuav pom ib hnub twg es nkawd sib ntaus ncig zos xwb mas. Es li ntawd kuv nqa cov xyab no coj mus cia tso na. Kuv twb pib foom xwb twb pib npam lawm, nyuam qhuav ntxim xwb mas. Ab, Nkauj Hnub sub sav. Ua cas twb nyob dab tsi ntawd ne? Muaj Tsheej, ua cas twb sib paub tias cas sib ntsib ho tsis hu na? Xav tias tsam tsis zoo no thiaj li tsis hu xwb os Nkauj Hnub. Li cas los twb yog neeg sib paub li ne. Nkauj Hnub, puas nyob zoo thiab na? Cov neeg zoo li peb no ces tsis xav nug hais tias puas nyob zoo li os. Nkauj Hnub, ua cas yuav hais li ko na? Hais tsis los mas, kuv ces tsis zoo li cov neeg twb tuag lawm. Kav liam Nkauj Hnub, koj los tsim nyog mus pib koj lub neej thiab os. Muaj Tsheej, kuv ces niam muaj neej mus nrog tej tib los cas na, hais tsim nyog ib leeg zoo li no mas. Nkauj Hnub, yog hais tias tsis muaj ib lub neej yuav li cas no? Kav liam, mas nyob ntse nej sib hlub xwb. Cov zoo yam li peb no ces hais tsim nyog ntse nej xwb los mas yog Muaj Tsheej yog. Nkauj Hnub, peb los niam zoo npaum cas thiab na? Yog los mas, koj twb tau kiag tus koj hlub hlub lawm ne. Yeej tau tus neeg hlub hlub kawg, tab sis mas ua niam txiv nyob ces yeej muaj zaum sib ceg thiab los mas. Li ko xwb ne Muaj Tsheej, ho ntawm kuv ces yuav nyob ib leeg zoo li no lawm xwb os. Nkauj Hnub, txhob hais li ko. Yog hais tias muaj tus neeg hlub yus ces kav tsij mus pib yus lub neej os. Es tus neeg yus hlub twb mus ua luag tug lawm ne. Kav liam, kuv mam ntsia tus neeg kuv hlub mus ua lub neej xwb os. Thiab kuv tsuas thov kom nws ua lub neej sib hlub kom mus txog hnub kawg os. Muaj Tsheej, kav liam, koj tuaj nrog kuv tham ntev ntev lawm ces kav tsij mus, cov me poj niam xav yuam kev os. Hwj, Muaj Tsheej, tom ntej no mas koj yog kuv tus xwb mas thiaj li tag. Muaj Tsheej, koj twb los lawm los? Los, koj cheb tsev los? Cheb tsev los mas, ua li cas koj los sawv ntawm koj na? Twb kuv ntsia koj cheb tsev xwb os. Los yog li ntawd ces los mus hauv tsev los mas. Thaum kuv yuav Kab Liag no, Tsheej tsis yuav kev li, loj thiab tseem nquag thiab, ntshe kuv lub neej tom ntej no yuav zoo heev li os. Muaj Tsheej, Muaj Tsheej, Muaj Tsheej, koj tseem xav dab tsi na? Kab Liag, koj yuav tau muab kuv piv rau koj tej hluas nkauj puas yog? Tsis yog na. Paub koj lawm mas, tau koj nim sawv no ntsia kuv, koj tab tom muab kuv piv rau koj tej hluas nkauj puas yog? Yog cas na Kab Liag, thiab kuv tseem xav tias koj nquag luaj xwb na. Cas yuav dag luaj li os. Kuv paub lawm mas, hais tias koj mus ntsib koj cov hluas nkauj los puas yog, es koj thiaj los sawv ntawm no muab koj tej hluas nkauj coj piv kuv na? Tsis yog na. Tsis yog li cas na, koj paub tias koj los puag tod los na, koj thiaj los sawv kiag ntawd tsis ntsia kuv tas no xwb ne. Tsis yog na, Kab Liag, kuv tsuas xav tias kuv tau koj loj siab thiab nquag thiab no kuv zoo siab xwb na. Yuav dag luaj li os. Yeej paub tias koj mus ntsib koj niag hluas nkauj los xwb puas yog, koj tus hluas nkauj yuag yuag es koj thiaj coj los piv kuv na? Tsis yog li na. Ua li cas thiaj tsis yog na? Ua Kab Liag, kuv yog koj tus txiv na, txhob muab rab phauj rhuav koj los taij rau kuv ntsej muag ne. Taij ua cas na, koj tsis txaus siab los? Kab Liag, kuv yog koj tus txiv diam na. Tus txiv tus txiv, ua li cas niaj hnub mus tham hluas nkauj no? Nim muab yus tus kheej saib siab li, ua li cas ho mus tham hluas nkauj ua rau li na? Tsis yog na Kab Liag, rau koj tham mas ntshe tsis paub txoj xaus li os. Tsis txawj xaus cas na, twb kom yuav yuav. Twb tias mus nram hlob lawm, mus nrog lawv ua hauj lwm xwb na. Ntuj, ntshe koj mus nrog koj tus nkauj hnub ua hauj lwm xwb os. Kab Liag, Kab Liag, ib los los nkauj hnub, ob los los nkauj hnub xwb. Hais tsis los mog, ua paj hlob paj ya los hais tsis yog koj tus nkauj hnub xwb los mas. Dab no koj sib cav dhau. Seb yuav txhaum ces txhob mus li ntawd xwb os. Nkauj Hnub, yog hais tias sib hlub npaum wb no, koj sib tau lawm puas muaj hnub sib ceg ne yom? Nkauj Hnub, kuv pom ib txhia poj niam ces lawv khib khib tus txiv muaj muaj teeb meem lawm. Muaj Tsheej, qhov khib mas yeej khib koj, tiam sis mas kuv tsis pub kom muaj qhov sib ceg li os. Tiag los Nkauj Hnub? Tiag los mas Muaj Tsheej, koj nyiam li cas ces kuv yuav coj li ntawd. Es Muaj Tsheej, koj puas yuav kuv tiag mas? Yuav mas. Yog li ces kuv mam ua koj ib tug niam tsev kom zoo tshaj plaws. Cas niam tsis zoo nkauj neeg swm swm, los neeg ua ke ib tug niam tsis xav ntseeg ib tug siab li lauj. Zoo mas nkauj neeg swm swm xwb lauj. Ua li cas kuv lub neej zoo siab luaj. Yog hais tias hnub ntawd kuv... Txhob yuam kuv, es kuv lub neej thiaj tsis zoo li koj no puas yog? Kab Liag. Nyuam qhuav sib cav ob nyuag los xwb mas tseem sim los seev txog koj niag nkauj hnub lawm yom? Muaj Tsheej, kuv hais koj na. Muaj Tsheej, kuv hais koj na. Laj laj nrog koj sib cav li los? Yog tias tsis ntseeg siab ces kuj tsum xwb los mas. Muaj Tsheej, rov qab los na. Muaj Tsheej. Xyov lauj. Ntsej muag no na, vim nco tus nkauj li, tus nkauj mam ua rau noj, nrhiav yus noj xwb.